No nii, Meelis, võtame selle Paide linnameeskonna jaanuarikuu nüüd kokku, et on olnud selline vormikogumise kuu, kus on olnud ka mitmeid treeningmänge nii halliturniiril kui ka mõned sellised sõprusmängud, et kuidas sa selle jaanuariga ise rahule jääd? No minu jaoks on kõige tähtsam, et mehed on terved, et kogu meeskond on koos ja me saame nagu treenida ja see on nagu põhiline, et need mängud, mängid ühe koosse, teise koosse, aga tegelikult see on nagu füüsiliselt plaanis on tähtis, aga tulemus, praegu me ei otsi nagu tulemust taga, et pigem nagu, et saaks seal hea koosse nagu meeskonnas. Sellegi poolest kõiki nüüd Premium liiga satse, Rakveret, Tammekat ja Pärnut on kolme väravaga võidetud ja see juures vaatsin just, et teised poolajad on meie tugevus olnud, et 8-0 see väravate vahe nüüd teistel poolajad. No, need ka ütleme, et ei anna nagu väga seda objektiivset pilti, sest vastased teevad nagu 7-8 vahetust, et võib-olla sellest, et nõrgemad mehed pannakse sisse ja ei tule see üldine nagu füüsiline vahe ka välja, nagu, et tulevad värskem mehed peale ja No treening koosses on ütleme optimaalne, et alati võiks nagu parem olla, aga need mängijad, kes on, et ma olen saanud nagu pildi ette ja see on nagu kõige tähtsam, et me teame, kus nagu edasi minna nende mängijatega, et mängijad on erinevas seisus, et mõni sõjaväes olnud ja mõni vigane olnud ja peab nagu individuaalselt lähenema, aga üldises plaanis tegelikult on jälle nagu positiivne, et nad on ka terved välja arvatud nagu vanemad mängijad, kes meil peaks lisanduma, et pole neid saanud veel isegi kasutada, et me ei tea seda potentsiaali, aga noored, kes on tuld, on nagu positiivse kõik. Täna pidi isegi siin väravahtide treener omal kindlat kätte tõmbama. Et jah, see on olude sunnile, et neljas viies variant ja ega OL võib ka niimoodi juhtuda, et ei saa, keegi on vigane ja peab tööl olema, mida iganes, et me oleme ikkagi amatöri sats ja peame hakkama saama ka midagi teha. Mida võrreldes nüüd jaanuariga ootab teissugust ees veebruaris, kus juba on see nii-öelda viimane Premium liiga enne kuu? No veebruaris eelkõige ikkagi tulevad tähtsad mängud tugevamate vastastega, et praegu mängime ikkagi nagu eeldavalt ikka alumise poolega ja sa ei saa nagu võibolla meeskonnast nii jääb pilti, et meil on ikka eesmärk, et me mängime tugevatega võrdselt ja eks need mängud on meie jaoks tähtsad, et Levadia ja Kaljuga, et siis tuleb nagu reaalne pilt, et mis seisus me oleme. Aga üldises plaanis ikkagi teeme väikse lõikamise siit, paneme katteka vahele.